Ibedul me a Reklai, Rubekul Belau, Bilung, Ebil Reklai me a Remechesil Belau, Vice President me a reministers el obengked er a chelecha el tutau me a President er a Senate, Senators el rokui, Speaker me a rokui el delegates, governors, legislators, speakers, me a rebek el chad er a Belau el ngar er a ikrel a beluu er a Belau me a chelsel a beluu er a Belau el ngar er a Ngcheangel el mo er a Hocharihie. E kmal tokubets el ungil tutau le kora kid a rechad er a media el ngar tia el obengked er a chelecha el tutau. Ak medengei el uasei ng blechoel change a ioter a schedule er kid, ng di kid a oumera er sel tekoi el uasei ng kired el omekedong er a rechad er a media, sel ngar er ngii a meklou a ultutelel kid a kired el cheldecheduch, e smaod e meketakl el mo er a rechad er a beluu, me ng diak el klou a rrau el reng er a beluu. Me kede ngar tia er a chelecha el tutau el kemiu a kede, ng kora kmal mereched a Facebook er a rokui el tekoi, me ng ngar er ngii a telulechoid el merael. Me ng kired el mo meketeklii el uasei, choi, a dultuil er a ikel uasei ke testing protocols er kid, e ng ngar er ngii a test el mle positive er a COVID er a beluu er a Belau. Kede dirrek el medengei el uasei sel positive test a diak el bekuiuiuul. Le ng test er a chad el mla er ngii tia el rakt er a ngar er a mong. Me ngak a diak toktang, me kede kmal ngeltengat le ng ngar tiang a Ngiraitei, a Doctor Yano el obengked, dirrek el ngar tia el chad er a Ministry of Health, me ak bai mo mesterir a techall, me te mo meskid a komakai el omesodel. Me ng a di ungil a dokot e de besa techall a Gaffar, me bo lebeskid a ikel kmal detail el kirel tia el case, me a Ngiraitei, Adam. Sulang. Me a ungil tutau, Mister President. Ungil tutau el mo er kau me a Vice President, me a reministers el ngar tiang, me a bek el chad. Mla medung a sus me ak di go ahead e mo announce er tia el details er tia el announcement er kid er chelecha el tutau. So ng ngar er ngii a traveler el mle er sel May 9 flight, May 9 flight, dimlak el sel flight er a kesus. So a de meketeklii el uasei mle May 9 flight, mle er sei kid el flight el mei. Kid a medengei el rokui el uasei tirke el rokui el mle er sel skoki a mle submit a negative PCR test result er tir, 72 hours er a uchei er a lengasech er a skoki el mei er a Belau. Tirke el mle er a quarantine el rokui, 14 days, me te mle test er a day 7 e negative, e test er a day 14 e negative. Kid a medengelii a protocol el uasei tirke el rokui el ngar er a mandatory quarantine, sel tobed er a day 14 with a negative result, e te ngar er a self monitoring period el another 7 days, e lmuut el me test er a day 21. So ngka el mildangch er a elii a mildangch er sei kid el day 21 test. Mle er a hospital el me test el obengterir tirke el rest er a travelers. Ng di mle ngiltang a positive, e se olechotel a kmo ng di ngiltang a mle considered el risk er a kesus. Okay. Se er a lebo el test e mle asymptomatic, e mo lmuut er chelecha el taem e ng asymptomatic, belkul a kmo ng diak a symptoms er ngii. E ngka kid a president el ouchais el uasei ng kede consider er ngii er chelecha el taem el historical case, ng ua el previous infection er a uchei er a lemei er a Belau. E a contact tracing a ulemuchel er a kesus, after a kim notify er a president el ua el acting el Minister er a Health, contact tracing a mle start er a kesus. Me a protocol er kid a ngii di el chad el medangch el positive a denguu el mo isolate er ngii, e tirke el immediate close contacts a mo er a quarantine. So chelecha el taem e sei kid a di kildmeklii er a kesus, kede ngiluu ngike el positive case el mo isolate er ngii, e tirke el close contacts a ngar er a quarantine. Ng klou a ultutelel a bo dodengei el uasei ng considered el historical case, me a threat el mo er a public er chelecha el taem a considered el kmal low. Okay, le ng mle three el PCR test el negative, e sel day 21 test a mle positive. Kumdasu a klecha mo yield el mo er a Doctor Yano el mo mesaod er a testing, ng di klou a ultutelel a bo dodengelii a uasei ng historical case, meaning ngka a previous infection, e mle confirmed er after a rechad er a surveillance er a interview er ngii, el uasei oi ngka a mera el mle smecher er a ngar er a January er a 2021, earlier this year, e mlo merek el smecher, e mlo vaccinate, me ng fully vaccinated after a bo lsecher. Me ng klou a rengud el medengei el uasei sei kid a kuk situation el dechelebangel er ngii, Ng di kid a Ministry er a Health a ngar er ngii a protocol er ngii, kirel a active, I mean, a potential me a positive case, me kede follow er a protocol er kid, even though e ng previous infection e fully vaccinated. Dirrek el ketenged el mo er ngii a medang el positive case er a Belau, me ng soad el make sure kede follow a protocol in place. A di ikakid for now, kid el mo er a Doctor Yano me le kora mo smodii sel test result el se ngera uchul me ng test el negative el three times, e merekong e test el positive er a day 21. Sulang Mister Gaafar, e ultutelel el mo er a rechad er a media, e sulang el President el Siotai er ngak me ak me teloi er tia el press conference. Me aike el komakai el teletelel a ngike el mle positive case, positive el PCR case er a elii, mla medung er a Gaafar me kede mereng a sulel a EOC er a Ministry er a Health, ngka kid a ngike el incident commander el Rita Udui el ulemekedong er a meeting me ng mla er ngii a meeting er a kesus. Aika el test a loruul a kakerous el mesil. Aike a ki mo mekedong me ng analyzers. Me ng aike el analyzer hospital a ngar er ngii a kldei el types. Ngar er ngii a Cobas a chimo el ngklel, me ngar er ngii a Roche, se ng Sei kid a Cobas. O Cobas, me a Binax, me a ngar er ngii a lomekedong er ngii el kmo ng GeneXpert. Aika kakerous a klisichel me a teletelel a loruul a test, me ng sel lsekum ng betok a number a case, a specimen el loruul, e te ousbech er a ta er a mesil. E sel lsekum ng mekesai, e te kuk ousbech er a chimo. Le te omdasu el kmo se te save aika el resources er a laboratory. Me ng aike el day 7 me a day 14 el test er aike el specimen a mirruul er sel analyzer el omekedong er ngii el kmo ng Cobas. E sel day 21 a mirruul er a analyzer el omekedong er ngii el kmo ng GeneXpert. Aika el mesil a rruul el ngar er ngii a mera er ngii diak lomekedong el kmo ng PCR, ngklel a nucleic acid amplification test. Me kede nguu a telkib er a DNA a lechub e ng RNA, e merekong e menglou er ngii. Kede multiply er ngii el kemanget el times. Me aike el Cobas, tia el lomekedong er ngii el kmo ng, kede menglou er ngii, a lomekedong er ngii el kmo ng CT. Ng cycle threshold, CT. Me a test a mo positive, e kede lmuut el nguu a positive el test, ng ulemei e melangch er ngii el kmo tiang tela CT number er ngii. Me a Cobas el analyzer, CT threshold er ngii a ngar er eou. Ng blechoel ngar er a 30. E sel GeneXpert a CT threshold er ngii a ngar er bab. A uchul me ng klou a ultutelel a sel CT number, sel lebo er eou, e ng belkul a kmo specimen, me a chad el dengilu a specimen er ngii, a dirk ngar er ngii a techellel transmit er tia el infection. E a lsekum a CT threshold er ngii a ngar er bab, e ng olengchelel a kmo choi, ng mla ta el ngar er ngii tia el sechal el ngar er ngii, ng di ng diak el infectious, ng diak el oliu er ngii el mo er a ta er a chad. Me a ungil kora olechotel aika el test er a TB. Ng ngar er ngii aike el bo er a physical exam e te kmo ng tuberculin skin test, PPD skin test. E sel mliar a chimam, e a lsekum ng negative, e ng dirkak bo msecher er a TB. E a lsekum ng mo positive, e ng belkul a kmo ng mla ta el expose el mo er a chermel a TB. Ng di ng diak ngar er ngii a TB disease er kau. Ng mla ta el msecher er a TB infection. Ng diak el belkul a kmo ng ngar er ngii a TB disease. Me ng osisiu el teletael a mo er a COVID. A le positive e ng er a threshold el ngar er eou, e ng belkul a kmo ke mla ta el msecher. E merekong e infectious. E a lsekum a CT a ngar er bab, e ng mla ta el msecher. E ng di ng diak el ngar er ngii a disease er kau. Soad a bo lebleketakl el mo er a media, kmo ngike el case, a case er a COVID, el mla er ngii er a kot el buil. Ngera uchul me ng melemolem el positive a PCR, te ngar er ngii a rebebil er a rechad el uaisei. Ng diak ki modengei a uchul. Ng di te ngar er ngii a mo elolem el buil el ngar er ngii tia el kede run a test er a PCR, e ng dirrek el di positive, e ng di ng diak el belkul a kmo te smecher. E di kuk tia el introduce er a Doctor Thane. A Thane obengked er chelecha el tutau. Thane, hello. Thane is our expert from the CDC, like Doctor B. Everybody knows Doctor B. And he's joining us today from the FSM. I understand you're in Pohnpei, right, Thane? That's correct. Yeah. And we're happy to have you with us today. I know the conversation has been going on in Palauan, but I wanted to let the media know that we have experts here, and if they have questions, we can do it in English or Palauan, and the experts are here to answer. But if you would like to say anything about the case that we have in Palau, maybe how the CDC, what are the guidelines and the terminology that you use to describe it or explain it to the public, if you can. Since we have a reporter that speaks English, doesn't speak Palauan, we can help her understand. Okay. Yeah, thank you. And first off, you know, I appreciate the opportunity to be able to help and support Palau at this time. You know, I think anytime there's a positive COVID-19 case, it's concerning. But looking at this case and knowing sort of all the preparedness that Palau has undertaken for COVID-19, I think, you know, Palau is as good or maybe the best positioned nation in the world to respond to this. I think I heard Doctor Yano speaking as to some of the details of the case in regards to the tests that were done. And, you know, it sounds like his understanding of this is excellent. And so, you know, really it looks like, as we've learned with COVID-19, that there are some individuals that continue to shed the viral RNA, so the nucleic acid of the virus, even though they are not shedding infectious virus anymore. And so that's why a lot of our CDC recommendations, you may know, have changed, where actually in the US, we do not test people out of isolation anymore, because there's so many people that even though they recovered from COVID, there's no live virus left, they still test positive because these tests that we have, these PCR tests, are so sensitive. And I heard Doctor Yano speak extensively on the cycle threshold, or CT value, which gives you an idea of how much virus is in that specimen or the nucleic acids there. And it looks like this specimen did have a higher CT value, which means it had to be amplified more before the test could be, before it could be detected. So that's somewhat reassuring. And then, as Doctor Yano mentioned, I believe the Ministry of Health also appropriately did some additional testing using an antigen test that was negative, and a serologic test looking at antibodies that were positive, indicating that this may be an older infection, and that the immune system was and had responded to the virus. So, unfortunately, we can't rely on any one of those tests to really rule out any, you know, all risk, but it does seem to indicate that of cases, this is probably a lower risk case for infectiousness. And sometimes the term that is thrown around with other cases that we've identified like this is a historic case. But at the same time, as I mentioned, no test is 100% for ruling out infectiousness, and really want to recognize the Ministry of Health's quick action, one, in detecting this case, but also, you know, out of abundance of caution, putting them into isolation and, you know, doing the contact tracing and quarantine of close contacts. But again, I think as we step back, know that, you know, CDC is always here to support the nation of Palau as you guys move forward through this pandemic, as we've been with you from the beginning. But really, Palau and the entire community of Palau has really taken great steps to be prepared for this moment, with the immunization coverage where you're leading the world in your immunization coverage. And that really is what's gonna protect Palau. And I think the term that has been used is COVID safe, going from COVID free to COVID safe. And all of us, you know, really are so impressed and really feel that Palau is ready for this kind of challenge. But again, as the case goes, as I think Dr. Yano explained, it does seem like the case is not perhaps an extremely infectious case, but do recognize the ministry's appropriate response to it out of abundance of caution. Thank you. Well, thank you, Dr. Thane. I had the opportunity to be on Radio Australia this morning, and they asked me about the vaccination, and I was, you know, sharing, first of all, how our partnership with the United States has been tremendous, and we have been able to vaccinate 97% of our adult population and 70% of our total population. And we have to understand that we need to be moving from COVID free to COVID safe. And I think we are opening with care, and probably the protocols that we have in place are, at sometimes people feel extreme, but it's about opening with care. And I know that, for example, you don't do the extra testing, we do it because it's about opening with care. And the ministry has done an excellent job. Ritter and her team have done an excellent job in making sure we're protected. And I think really the message is we want to continue to be protected, and that's why we got vaccinated. And I think the team is ready, and we're proceeding with the great advice that we get from our friends at the CDC and, of course, in Palau. So thank you. Thank you for that. And maybe I can open now. Open el kirel a ker me a Ngerchedang. Good morning. So from this, what do we do now? I mean, what's the advice to the public? And also, so this was going around, the conjecture was going around this morning. Text messages are going around. So, is it important that timely information are given out on public health issues like this, so the public would not panic? And so what now? What should the community do? Okay. We'll give Gaafar. Thank you, Bernadette, for the question. Based on the information that we received since the case was confirmed as positive through the lab, and based on the circumstances and the full information we received, we wanted to make sure that we have our protocols in place and that contact tracing begins. We had to notify the president as the Minister of Health, and then we make sure that we have all the full information before we disclose to the public. We also had a flight coming in last night, so a lot of our surveillance folks were prepared to screen at the airport, so we had to, so I myself and the Director of Public Health had to go and do the screening at the airport. But the important points is that it is a travel-related case. It's not found within the community, And as Doctor Yano and Doctor Thane Hancock have mentioned, the case is considered low risk. What to expect? So the public, at this time, there's no need for any panic. We ask that people remain calm. Contact tracing is ongoing. People who need to be notified or need to be interviewed will be contacted by our surveillance folks. Those who are working at the airport, keep in mind this is over 21 days since the traveler came in. It's well beyond the incubation period, and they were in quarantine. So again, the risk is considered low. The public, please remain calm and practice preventive measures, hand washing. If you're sick, stay home or wear a mask. We continue to preach that. And contact tracing is ongoing, and those who will need to be notified will be notified. I think that's pretty much it. But it's also up to the president and NEC if there's further steps that need to be taken. Yeah. Sulang e Bernadette for the question. El a taem e kede medengei el uasei ngka el case a travel related, ng belkul a kmo ng dimlak el medang er a chelsel a beluu, sebeched el uasei ng dimlak el ngar er a Belau el meketeket e medang, ng mla er a ngodech el beluu e mei. Kede medengei el uasei ng mla lengelakl er a eru el Sunday, in fact, ng mla mo edei el Sunday since er a lemei, e te mle quarantine el eru el Sunday, sel incubation period er tia el rakt. Me ng kede omes er ngii el uasei ng kekerei a techellel el oliuul er ngii, e dimlak kekerei a techellel el kot el mei el merelechang. Le kede medengei el uasei ngkang a mle smecher er a uchei er a kot el buil. Me aike el bla ldung a Doctor Yano me a Doctor Thane el uasei ng seikid a uchul me ng mlo positive, ng dirrek el ngar er ngii a telkib el kora locha diak a tekoi er a Belau e toktang el remnants me ng locha. Ng di seikid, me a rechad er a beluu a ki di olengit el uasei di de bo el klou a rengud, e dolemolem el meruul aike el doruul, e ng di kede mo kerekikl, me kede melemolem el melebal a chimad, a lsekum ke smecher e lak mo mais. E a lsekum ng mo er ngii a changes, of course, e kede mo ouchais el uasei ngerang a next el step. Ng di klou a ultutelel a bo dodengei el uasei ngkang a historical case, e ng belkul a kmo ng mla mo diak el bekuiuiuul, e ngar er a isolation er chelechang, e tirke el chad el mildang er a kesus e se te kmeed er ngii, or close contacts, a ngar er a quarantine er chelecha el taem. Contact tracing a melemolem, me tirke el chad el medang el uasei ng te locha mlo kmeed er tir, or ngii, a surveillance team a mo omekedong er tir me te mo medengei. Kmal mesaul e Kafar e kmal, you know, kmal kora rapid a testing me aike el ureriu el kmal ungil, me kmal mesaul. Di ker a uasei, there's two questions, a kot a ngar er ngii a already ng merael er a beluu el uasei ng techang ngka el chad el mlo smecher. Me kid a medengelii sel last el incident el kmal mlo klou a kora negative me a mekngit el teletael el merael er a beluu me ng. Ko a di sei kid a kid el kora bring to attention el ngar er ngii a rechad el already te mla pass around a se ng techang a mlo smecher. E a ongerung a sei kid, tiang a ua the 3 weeks after a bla lemei ngka el chad e through a kmal betok el test, e kede dirk metik er ngii me ng belkul a sei, in the future, e lolemolem el merael mei, kede locha lmuut el mo metik er a kmeed el osisiu el situation, le te betok el chad el ngar er a ikrel Belau a mla mo smecher tiang e mo merek el a techellir el lmuut el mei. Me ng ngera kuk, again, ke locha mla mention er ngii, ng di kuk di uasei ngera kora recommendation el mo er a rechad er a beluu el kirel aike el merael mei el possible el case el bo dobetik el uasei ng ngar er ngii a rechad el mla mo smecher e mo ungil el di lmuut el sebechir el me soiseb er a beluu er a Belau. Sulang er a ker e. So, sei kid el ongeru el ker el uasei ng kede mo expect, sure enough, e kede mo expect el uasei ng ngar er ngii a lmuut el bebil er a mo osisiu el case el me soiseb, especially el lorael a rechad er a beluulechad el mo betok er tir a mla merus. Ng di a kumdasu a klou a ultutelel a sei kid el uasei ng kiram el determine el uasei ngkang bekuiuiu er chelecha el taem me a lechub e ng diak. Historical case me a lechub e ng diak. Ng di ng kired el melemolem el di practice a preventive measures. A lsekum ng ngar er ngii a rechad el dirkak lorus, el call er a hotline el ouchais me kim Kuk mschedule er a ta er a taem el mo merus, le kede medengei a sel chelechang mo betok a rechad el kuk mo medakt e dirkak lorus. Sei kid a kora sebeched el dulii er chelechang. Ng ngar er a mle sel kot el kerim, comment. Oh, I see. I see, kede kmal olengit er a rechad er a beluu el uasei bo lemeklou a rengud, e lak de stigmatize er a rechad. E mo ua tirke el mle first el PUI el kmal mlo meringel a klengar er tir, e diak di le tir me a family members er tir me tia el chimo el beluu el kiei er ngii me ng mlo klou a cherodech el kirir, me kede kmal olengit el uasei bo lemeklou a rengud. E kid tia el mla merus er a kmal betok el chad, e sei kid a dirrek el olengeseu er kid el mesebechakl er kid me a lebo er ngii a mera el ngar er ngii a community transmission, e kede selbechakl me lak de bo doumekngit el mo er tirka el chad. E ki kmal olengit el uasei lak mo olemolem el ouchais a lsekum kom mla remenges el uasei te techang, e ng diak a belkul dodengei. Ua ikel tilung a lsekum ke mla medang el uasei ke mle close contact, e ng ngar er ngii a rechad er a hospital el mo omekedong er kau. Me lak de ngar er a sebekreng e doba dakt el omekoad er a rechad. Kurrenges a tia el ker e Miss Reklai. Aika el information a private. E merekong e medical me ng confidential. Aika kmal melutk er a rengul a kmal di dersta el chad. Ng ngar er ngii a public implication er ngii. Diak a question, ng ngar er ngii. Me a Ministry er a Health me a rua CAFAR me a EOC a ngellomel aikei me kede bai mechititerir me te remuul a urerir. E kid el chad er a beluu a mo meklou a rengud e merekong e mo kede respect e mengull er a confidentiality er tia el test result me a privacy er a rebek el ta me a ta er a chad. A kora di tmuu ikei kid me ng mo bleketakl el kmo se dongull er a kuk teletelel a chad er a rechad er a ministry a lungel er tia el berraod el meruul aike el urerir. E kede mera el, kede olengit er a klou el reng er a rechad er a beluu, e kot el uchul e kede mo mechetelu el oid. E bai kid a bai kired el dmak el osiik a techall e continue to keep people safe. Ng diak de, we hope, e sel bla el experience er ngii er a Ngardmau a diak de lmuut el repeat er ngii. Me kede, kid a ngar er ngii a bla desuub. Dousbech aike el bla desuub, e bo lemeklou a rengud, e lak bo domekngit el mo er a ta me a ta el chad. El because kede bekikl. Ng diak el bekikl, ng di ng kirel klou a rengud. Ng di kede mla vaccinate. Ng kirel klou a rengud el uase kede kldmokl. Ng kirel klou a rengud el uase a system er a testing er kid a oureor. E dirrek el kirel klou a rengud el uase sel chimo er a test er kid a uase me tia ng bekuiuiul, ng diak, e mla ochotii el uase ng diak el bekuiuiul. Aike meklou a rengud el kirel, e ng uase a Ministry er a Health er kid me a system er kid a oureor. Me ng bo domerael a system er kid, bo domerael a rechad el oungerachel er a ureor, e lak de oltobed a teluloid er ngii a mo ua el temellii a klengar er a ta el chad. Ngii a kirel kot el uchul e ng doltirakl er aike el kuk rektir a rechad me a lechub e ng ngii di el medical information el kirel a rechad, aika kirel private, e protected, me kede mera el, kid el kaingeseu el chimo el beluu el kirel sei kid. Ko se kede kirel beluu me ng beot a teluloid el tuobed, ng di kede donit uase bo de respect er a llemeltel a ta me a ta el chad er a Belau. It's already going out. Yeah. It's already on social media. Yeah. It's unfortunate. Tutau, President, me kau me a Vice President, me a Doctor Yano, me a rokui el chad. Tia kid a kot el ker. Ngka el kom uase ngka el chad a mle smecher er a kot el buil. Ngka se er a bo lsecher e ng mla er a Belau, mla er a Merikel. Ngka, oi, ngka ng diak el redil er a Merikel, bechil a pastor el ngar er a Belau. E ng mla er a Belau er a uchei er a kot el buil, a lechub e kot el buil, a lechub e ng mla er a belual e mo smecher e mei. Sei kid a kot el ker. Ngkang a mlo smecher er a ikrel Belau. E mlo ungil, e merus er a ikrel Belau, mo fully vaccinated, e merekong e test negative, e mei er a Belau. Me soiseb er a Belau. E le kid a kldmokl er chelechang, a Belau a kumdasu e kede kldmokl a diak a kora worry er kid el uase kede diak kldmokl. Me ng chelechang ka se er a lemei er chelechang el aika el merekong el tela el klebesei. Ng ngar er ngii a leblo er ngii, ng ngar er ngii a rechad er a Belau el bla lemit er ngii. Blo er ngii el basio el kemiu er chelechang a mla mo question er tirke kid el chad el bla lemit. O, se el basio a lechub e ng mekera teletelel. Ia, e President a kumdasu el chad er a tia kid a ua tia el teletael el ngar er ngii er a beluulechad me ng ngar er ngii er a Belau. Tia el chad a dirkak a ta el ledubech er a irechar el mei. A klengar er a rechad a at stake. Ng locha bebil er a tekoi er a kmedengei a confidentiality er a secher a dodengelii. Ng di ua tia kid el secher el ng dirkak ta el ledubech. Kelel ungil ikel bo el bleketakl el kuk ngar er ngii a some basic information dotobed. Mo mechelins a teletelel a secher. A kumdasu el bo el bleketakl el uase te smecher, ng isolate er ngii, protect er ngii, e make sure ng diak a. Ng di kumdasu a kelel a ungil kuk apply tia kid el uase kuk kora di meleketek er ngii aika el kede take a precaution el uase kede mekera isolate er a chad e make sure. Aika bo de open about it el ng klengar er kid a ngar er a kmal okedeldaol, ngar er a mechirair me ng de, bai de kuk ta se, e bo do take a precaution, bo mo mask el rokui, e lak bo er tia kid el basio, me a lsekum, bo do honest about it. A dang, ngak a kmal not a, ba, se kisa el uase, kuk kora kmal okedeldaol, protect er a ngka el chad e kuk, a klengar er kid a mekerang. President, kmal ungil comment me a ker a mla er a Ngirmang. Ng di ak bekikl er ngii, ak mo metil a domuchel er ngii, ng ngera mo ulebengelel. E le kede mo, ngar er ngii a HIV, kede mo mengetuk er a rechad el rokui, ngar er ngii a rektel a kmo ngerang, ng ta el, e kede mengetuk er tir el rokui, ng unended, e telkib el kora bekikl er ngii, Mister Tellames. Kede nguu el meskemiu, ng di, of course, aika ngar er ngii a llach el cover. Ia, medical information confidential, aike el rokui el llach el kudengei a confidential. Me te di chad er a health a ki a medengei. Te remurt er a public health. So sel kerim e Ngirmang el uase tirka te mlo er ker e mo er ker. Ng ua ikel dilung a President, kede olengit el uase de besa techellel a teletelel a ureor me lolemolem. E a lsekum a ki metik er ngii el uase me a kired el mesubed er a buai el uase tia kid me tia kid, e kede kuk mo er sei kid. El alta e me a contact tracing a melemolem, me te melasem el interview el uase tirka te mlo, ngkang mlo kmeed er techang, e mlo er ker, er a tela klok me a oingerang, mle ua te, mo ngar er a teletelel. A lsekum kede metik er ngii el uase mla mo kired el kuk mo er sei kid el next el step, el uase kede mo mesubed er a betok el chad. E sei kid a bo de ouchais er ngii. Ng di el alta e me ng kede olengit el uase de bo lemeklou a rengud, e besa techellel a surveillance team el kuk longetmokl er a urerel. E bo louchais er kemam a lsekum ng necessary el dosubed er a buai, le kede mla mo omdasu el uase ng ngar er ngii a oiuedel tia el rakt er a chelsel a beluu, e sei kid e kede kuk mo er sel next el step. CDC's point of view, let's say. Doctor Tayan, are you still with us? Can you hear me? Yeah, so basically the question, I think, revolves around travel history and what happens with contact tracing and should we be notifying the public at large to avoid certain places that we think the case might have visited and things like that. So can you perhaps just, Or just, yeah, disclosing the name. Yeah, and also the privacy and why it's important for us not to disclose any confidential information for the patient. Yeah, thanks, Gaafar. I think, you know, I'm sure if individuals can think about, you know, if this was themselves or their daughter or that sort, or brother or, you know, son that was infected, you know, it's hard if you share that, especially I'm sure in a small community like Palau and in the U.S., you know, that privacy, we certainly feel that that's very important. Especially when you look at what Palau is doing. So the ministry being able to quickly identify the case, put the case in isolation, assess sort of the level of infectiousness based on the testing and the testing history. From our side of things, Palau is doing everything necessary to eradicate any chains of infection that may be associated with this case, although quite unlikely. But when in public health we feel like, oh, we need to disclose a location or we need to disclose more about the potential case, it's really when you are unable to perform those important sort of contact tracing and case investigation activities that Palau is doing. So I think, you know, as in always in public health, the safety of the entire population is most important. But as long as that's being taken care of, of course, we want to protect the individuals as much as possible as well. And so just from my sense, all the work that the Ministry of Health is doing does illustrate really success of the systems of identifying this case, even though extremely low risk, and responding appropriately. Thank you. Sulang, Mister President, kede ouchais a release el uase ng ngar er ngii a 96, over 96% er a population er a Belau. Ng kuk tia el obis me ng kired el confident el kired el rak. Ng di a ker a mo er a Doctor Yano, a Ngiraitei. Sulang, Mister President, kede ouchais er a earlier el kmo ng ngar er ngii a 96% er a population er a Belau a mla nguu tia el orus. Me ng ua el kired el confident el kmo tia el rakt a diak el beot er kid a mo smecher er ngii. Ng di ker a mo er a Ngiraitei, Doctor Yano, el kmo tia kid el rakt el dormant el ngar er ngka el chad el bla betik er ngii. Ng sebechel el imuul el mo er a rechad el tir a mla nguu a orus me a lechub e ng mo er a rest er a population me a lechub e ng diak. Be dolengit er a reterm el me a lechub e ng confirm el ouchais a result er tirke el mle kmeed er a ngka el contact case. So, kede mla medengei el uase ngka el case er kid a positive. Tirke el close contacts el milngai el mo er a quarantine er a kesus, tirke el mle negative. Se er a kesus el nguu sei kid el first el confirmation, e kede liluut el run er a test, ng liluut el confirmed. Se er a lemengai el mei, kede liluut el mei a sample er tir. So ng ua el bo longeru el sample el dengar er tir. Kede mle test el three. Kede lousbech a three el kakerous el bedengel a test el ikel dolab er chelecha el taem el lmuut el retest er tir. So kede mle test er tir for antibody, se sel test el osiik el uasei ng ngar er ngii a, mla er ngii a rakt el ngar er a bedengir. A ongerung a sel antigen, me a lechub e ng Binax, sei a ouchais er kid el uasei tia el positive, ng active el case, ng sebechel el oliuul er ngii el mo er a chad, ng diak. Sel ongedei a sel lmuut el sei kid el ulsaod er ngii a Doctor Yano el sel GeneXpert, er sel ua el PCR test. So antibody test er tir a milketeklii el uasei tir rokui el mla ta el exposed el mo er tia el rakt. Me te mle positive er a sei kid el IgG, ua ikel. Sel ongeru el kulsaod er ngii el uasei ng sesel ouchais er kid el uasei aika el tia el rakt el secher er ngii, ng imuul, ng bo iuiuul e ng diak, ng dirk active el case el sebechel el oiuul el mo er a ta er a chad e ng diak, tir rokui el mle negative. sel antigen test. So ng negative. Sel ongedei, sei kid el PCR el test, a liluut el meketeklii el uasei, oi, ngke kid el case a confirmed, e tirke el contacts a negative. So sel domes aike kid el kldei, aike mle beches el liluut el melai. So sel domes aike kid el kldei, e ng dirrek el ua el kora smisichii tia el uldasu el uasei tiang a historical case, ngkang a mle smecher er a uchei. So ng belkul a se ngii me a re contacts er ngii a mle smecher, me ng mo mlo alter sei kid el antibody test. E ng di ng diak tir el rokui el diak el sebechir el oliuul er ngii, le te mle negative er sei kid el antigen, tir el rokui el mle negative. So, sei kid a kora, so a answer er a question a uasei ng diak el koiuiu, sei kid el antigen test a mlo meketeklii el uasei. Le sei kid el, kede mla betok el dosaod a rua viral load me a ngerang, klel, me ng belkul a se ng kmal ngar er eou sel viral load me ng techellel el oliuul er ngii el mo er a chad a kmal ngar er eou. Se el uaisei, reiterate el kmo tirke kid el chad el mle contact, te mla nguu tia el vaccine me a lechub e ng diak? So, chelechang e ng dirrek el contact tracing a melemolem. Ng di tirke kid el kuk mildang er a kesus el kmal el kora kmeed el contact, tirke kid a mlengai el mo er a quarantine. Ngar er ngii er tir a mla merus, me ngar er ngii er tir a dirkak el merus. Mister Tellames, me ng sel lulekoi er ngii a ngka el Gaafar, el kmo se ng remnant, me ng oidel mo tekoi er a Belau el kmo ng ultil ochil. Ng di ng diak el secher. Me sei kid a answer el eko er kau. Ungil tutau. Question er ngak a telkib el in light of sel kuk question er a ua confidentiality me a ngklel a chad el diak bo ltobed me a ngerang e ng already mla mo merael er a beluu. So maybe ng locha a ta er a chad within the chain of information er a Ministry of Health a mle leak er ngii, so maybe ng locha kired el take a look at that. E a number two el kerik a uase el kora sel dedu positive e a rechad a kora tuobed a delebengir. Ng sebechemiu el ouchais el uase, understand uase ng sel ta er a test el dolai er ngii el Moderna two dose. Ngar er ngii a numbers el mo olab er chelecha el taem el uase te tela el chad a mlo nguu a ongeru e dimlak bo lenguu sel, a mlo nguu a kot e dimlak bo lenguu sel ongeru el orus, and if so, e tirke kid a fully covered a lechub e ng diak. Me a ungil ker, mesulang er sel diak a question, ng kired el smisichii sel protection er a confidentiality er a rechad. Kongei el uase ng kede ousbech er a improvement el kirel sei. E Gaafar, mo ouchais a statistics er a tirke el kuk dimlak bo lenguu a ongeru el orus. Ng uaisei, kumdasu, numbers el dolab a less than 100 el chad a ua el bla lenguu a first dose er a Moderna, e dirkak el bo lenguu a second dose. Engdi a omerus a mla er ngii er a Friday, e ngar er a 350 el chad a ngiluu a first dose, me ng belkul a kbo te mengiil er a next month e mo melai er a second dose. Engdi di sel tirke el chad el mle kirir el me melai er a second dose e dirkak lenguu a less than 100. So sel number a less than 100, tirke el mle nguu a first dose er tir er se er a dekot el omuchel er a kot el buil el January el mei er chelechang. Ng less than 100, ng even maybe less than 70. Ng di ngar er ngii a kora ua el uchul e ng dimlak lebo el lolai. Tirke el ngar er ngii a mla mo smecher, ngar er ngii a mla mo off island, ng mera el mo er a ikrel Belau. Ngar er ngii a, ng di ng dirrek el ungil chais el douchais el uasei ngar er ngii a rechedad el mla er tiang e mle kuk mle emergency er a me te tilobed el mo er a ikrel Belau el mlo er a Merikel, e mlo ngmai a second dose er tir er a beluu er a Merikel. So ng sebeched el nguu a first dose er kid er tiang, e sel debo er a Merikel, as long as kede oba sel card er kid, a uchul me sel lemei a rechad a ki mla sei, kom mengedmokl er tia el card er kemiu, le sel ngar er ngii a ultutelel, ngar er ngii a release. So te mlong, e mlo sebechir el mo er a ikel clinics el ngar er ngii a omerus e ngmai a second dose er tir. E dirrek me a kuk ngar er ngii a rebebil el they opt to choose el diak el bo lolai er a sei kid el second dose er tir. So there are people that do not wanna come get their second dose for whatever reason. Aki melemolem el reach out el every time e ng mo ngar er ngii a omerus, e a kum, I personally call them to come in. Some have come and some have flat out said no, ng diak ki mekong. Me ng ngar er ngii a remesoiseb el mei el mo uasei, ng diak el soak el melai er tia el second dose. So, ng medengei el uasei ng diak el sebeched el force er a chad. Sulang. So, ng diak el sebeched el force er tir a melai a second dose me a vaccine, ng di bai kuk tia el techall e dirrek el di remind er a rechad er a beluu, especially tirke el di mle ngar er a skoki er a kesus. Ng ngar er ngii a protocols el de follow, el kirel a testing. Ng kired el make sure e kede otirakl. Le lsekum ng diak motirakl, e ng ngar er ngii a fine. Ng ngar er ngii a ikel testing days el kirel el mera test, please e mera ikel sils. Ng diak el ua orus. A orus a, it is a choice er kau. Ng di testing, please e follow e. Ng ngar er ngii a rechad el mla miss e reiter a ikid el testing. So tirke el chad el rokui el mesoiseb er a beluu er a Belau a ngar er ngii a quarantine orders el ngar er ngii el uasei, kau a nguu a ngar er a teletelel, ke mo er a mandatory quarantine, e kirem el test er a day 7, day 14, day 21, even ng llechukl a date er a ikel testing el dates el kirir el me melai. A lsekum ng diak bo mnguu a test er kau er se kid el sils, e ke mla tomellii a quarantine order er kau, e ng sebechem el penalize er se kid el $500. E ng ngar er ngii a redirkak, ng ngar er ngii a redimlak el bo el show up, me a ureor a merael el kirir tirke kid el dimlak el bo el show up. So, ng kmal klou a ultutelel a sel ikang e tirka el chad el mei el follow a ikel quarantine orders el lengai el uasei a lsekum a ki mlak mo er kau el uasei ng kirem el mei er a oingerang el sils el me melai er a test, e mo, e ke kmal kirem el me melai er a test. Le lak e ng ke mo penalized $500. Se part er sel, kede open with care. Ng di sel care a require a chad me a ngerchelel. Mo dolengit er a chad el mo tirakl a ikel ngerchelim. Le ng safety er a rebek el chad a dosaod er ngii. Sulang. Ng di last one, incident commander, kede kmal oumerang er a system er kid me kede uaseng di ngar er a border e kede mdechemii e ng bo er a quarantine el tuobed el test, we, kede kmal oumerang er a klisichel a system er kid that you've worked long time to make sure it's secure. Ng di ng diak a kora uldasu el uase we'll do a kora di random testing er a public el uase in case e ng kora di ngilai er a tia el mesisiich el system er kid, or do you think that's unnecessary? So, sei kid el lulekoi er ngii a Gaffar el uasei a ureor a mla omuchel el kirel a contact tracing. Me tirke kid el kuk medang el uasei ng mla er ngii a kora contact er tir el obengkel a mo ngar er ngii a protocol el set. So, they would mo ngar er ngii a time e aki mo ask er tir el me test. Ng di el chelecha el time e ng sei kid el kede olengit er a rechad er a beluu er a klou el reng, me a dirrek el klechubechub e uasei, ng dirrek el uasei ng diak el de panic, me ng diak el belkul a uasei morael el mei me request el test. Le ng kuk ngar er ngii a protocol el in place, ngar er ngii a teletelel a ureor el beldukl el uasei kede test er a rua techall el chad er a oingerang el time. So ikei kid a ki bo moruul e oltirakl. A lsekum ng mo ngar er ngii a time el mo kirir a rechad el me, rechad er a Belau el rokui el me test, e aki mo announce er ngii el okiu a tia kid el press conference me a mo er a media el uasei sebechemiu el me test. Sulang. Just follow up. There are also expat living in Palau, so if you can sum up the case, what has been talked about here, and also there are questions from the people. So, are we allowed to gather? Like, there's Belau Games upcoming. There's a big run and walk tonight. So, people are going to conduct business as usual? What are the precautions that you want people to take without, as you said, be calm and don't panic? Sulang, Bernadette. So for now, based on the current situation and what we know, we proceed with care, proceed as normal, but with care. Once again, if the need arises that we need to take the next steps in terms of preventive measures, we'll make those announcements. But at this time, since it is a travel case, it's imported case, let's give the contact tracing protocol some time to investigate further, and we'll update the public as needed. But for now, I think we should keep practicing the preventive measures: hand washing, physical distancing, you know, and if you're sick, stay home or wear a mask. For now, let's start practicing that again. Yeah. But I think the important question is, so do we still have the run walk this afternoon for World No Tobacco Day? The answer is yes, we do. Are we gonna have Palau Games? Yes, we do. And I think Doctor Yano's example is very clear. What we have is we have a footprint, meaning what we see is there's a trace that there was COVID because it's a historical case. I think that's the most important part of this discussion, is that the case is imported and it's historical. And based on the test, the CT results and the antigen test, they indicate it's not transmissible. So we can see the footprint, but that's all. It's not gonna step on you, right? No, not the foot. Oh, not the foot, not the foot. We can see the footprint. We can, yeah, okay. Better not. There has been a question that has come in. This is regarding the flight that came in last night. One of the questions was, are we gonna change the protocol for those who came last night? The answer is no. We were ensuring that we receive proof of vaccination and the proper PCR test, including the proper swab before they got on the plane. So, tirke el mle er a kesus a di melemolem el ngar er a ROM, a le kbeketeklii a ROM, restriction of movement, ng 7 days el kirir el di limited a BC er a chelsel a beluu. Te di ngar er a keblirir me a lechub a lsekum te chad er a ngodech el beluu el kiei er a hotel, e te kiei er a pandemic certified el hotel. E sebechir el mo oureor, sebechir el mo er a stoang, sebechir el mo er a bank, a lsekum te kora ousbech a refill er a kar, ngerang, sebechir el mo er a hospital. Aki mle serve er tir a ikel quarantine orders, el order er tir el ROM, el lechub e te restrict a movement el 7 days. Me ng diak el kirir el mo er a omengat, el diak el kirir el mo er a kemeldiil, until e te test er a Monday el June 7. Sei kid a ROM, e kirir el oumask at all times. Ng di ua ika el previous el trip er a delegation er a president, el sel return e ng 7 days el ROM e test out. Me ng diak el change a protocol er tirka kid el mle er a kesus, le te fully vaccinated el rokui, except er a kekerei el ngalek el mle accompany er a lulebengterir a rechad er a blil, ngka a tolechoi me ng diak el vaccinated. E te kirir el oumask er a ikel rokui el bo er ngii. Me sei kid a kora kuk teletelel a flight er a kesus. Me ng di soad el meketeklii el uasei ng dimlak el case er a kesus, mle mei sel previous flight. Betok a rechad er a ureor el chad er a operations me a first responders el kmal mlo bekikl er a kesus, me a chelecha el taem el uasei kele kora in danger. Again, kede olengit el uasei besa techellel a contact tracing. A lsekum kuk diak el contact er kau, diak el call er kau, e ng dimlak a belkul, yeah. Ng di, again, a lsekum ng ngar er ngii a rechad el orrenges er tiang e dirkak lorus, le last el pod a mle Friday. Komeng a se er a Sabadong. Lsekum ng ngar er ngii a rechad el dirkak lorus e sorir el merus, e le call er a hotline el di ouchais er tir el uasei kemam a dirkak ki morus, bo lsebechemam a medengei el uasei te kmal tela a rechad a medechel. Ng kirel diak el betok. And just to help er a understanding er a beluu, a testing er tirke el rokui el mle er a May 9 a doruul er ngii er a 7, 14 and 21. Me ng diak di dosaod er tirke el tedei. Tir el rokui a mle negative except ngike kid el one. Me ng it shows the system er a isolate, quarantine, the testing is clear. If ng mle bekui uriul e ng dimlak, you know, that's, I think, clear indication. Sulang. Me a di last el kerik e, Maybe ng mo er a Minister Obichang, kuk di verification, e diak el mo er a kafar. Mla er ngii a chais er a weekend el uasei ng mla er ngii a yacht el mle soiseb el yacht er a Australia, ng mera el tekoi. Ngera kora procedures el kirel sei? E mle tela el chad? Mla er ngii a, mera el mla er ngii a yacht el me soiseb, di mle chimo a chad el ngar er a chelsel, a Ministry er a Health a mle screen er ngii, e mle test er ngii, me a test result er ngii a mle negative. Sei kid a mle understanding er kemam a mla merael. Ng di mle test er ngii, ng mle melasem el melai a cheluch, me soal me melai a cheluch, le ng di a cheluchul. Ng di mlo diak el sebechel me a cheluch, le ng mle ngesonges a ududel, ngar er ngii a technical difficulties er a kard, me ng di mle kiei el mo klou el lmuut el merael. A chad er a marine law a mle security er ngii. Sulang, Mister President, tia el question a mo er a commander er a EOG. Ke uluuchais el kmo ng ngar er ngii tirke el mle miss a test, PCR testing er tir el mle travel el mei er a Belau. Tirke te mle er a May 9. Me a lechub e ng ongerael el taem e te mle miss a ikel temel el ekong. Aikei ng dirrek el remain el confidential me a lechub e ng sebeched el ouchais a ngklir me te me nguu a orus le ng tia kid el orus a sebechel el uchul e kede metik er tir el kmo te COVID-19 me a lechub e ng diak. I mean a test, PCR testing. Oi, ng mla er sei kid el group er tirka el mle test er chelecha el weekend. Ng mla er ngii a dimlak el me test. Ng di ng diak el sebecham el ouchais er a ngklel. Ng di a public health a mo contact er ngii el kirel sei kid el violation er a quarantine orders er ngii. Tia, President, a diak el last el ker. Ng di melemolem, a kesus e te 9 me a tedei el chad a mlei. E a mo tutau e tokai me a teru el chad a merael. Di kede assume el uasei tirka, betok er tir a chad er a Belau e tirka el merael a mo lmuut el mei, me tirka el merael, tirka el mlei a betok er tir a chad er a Belau. A ngar er ngii a ua tia kid el tekoi el mo, tia ua tia kid el tia el case el dosaod er ngii. Me ng kemiu ke mo merang el uaseng kid a kldmokl, ngak a omdasu e kldmokl el deal er tiang. Ng di tia kid a klou el ker. Tia el omerael er a kesus, tiang uchelel a open er a border er a Belau. Kede omes a Merikel el mla mekiis. Me ng sebeched el se, a kumdasu el elii, kede mo history er kid el uasei ng mle open a border er kid, e ng di ngar er ngii aike kid el conditions el require. So, tia blechoel ker el mei, me ak blechoel uasei kid a dirkak ta me close a border er kid. Tia kid er a last year el mei er chelechang el olemolem a skoki el mei. Ng di ngar er ngii a requirements, a requirements er a sisebellel a chad me a tuobed a de continue el change el base er a science, base er a ikel preparation er kid, base er a kar el bla dengai. Aike kid a dolemolem el adjust. Me ng kede ungil e ke mle bring it up, ak kora di ulemes er a news, for example, a beluu er a Orlando er a Florida, back to 90% er a passengers a mla return el mo er a Florida at the level er a 90% er a 2019 level. So, a rechad er a Merikel a traveling. E a domes a cases er a Merikel e ng di oldengelengel, di oldengelengel. Because of vaccination. Aike a, those are facts. Me ng kired el look at, ng kired el omes er tia el cherrengelel a situation er a Belau. We make adjustments. Ng di, I think the most important part, message el Ministry of Health a blechoel melekoi er ngii a se, we open with care, continue to be open with care. El a ka me debo er ngka kid el redil el oba tia el rakt el mle smecher. Ak medengei a kumes er kemiu, kede protect er ngii, ng di kumdasu a health er kid a rechad er a Belau a klou a ultutelel. Ak kirel a tiang. Ngkang a chad er a ngodech el beluu, el a se lsekum a chad er a ngodech el beluu a mei el ua tia el case. E kede melemolem me ngar tiang, e me ngar tiang, kede treat er ngii a lsekum e smecher. Kede odureklii el mo er a belual, kede odureklii el mo er a belual a lechub e ng ngar tiang kede omkar er ngii. Of course, a lsekum a chad er a Belau ng kired el ngar tiang mekerur e kiei er tia el beluad. Ak di meskemiu a kuk case el uasei, oi, tia kid el case kede mekerang e deal er ngii. A lsekum ng chad er a ngodech el beluu. Sulang er a ker e Ngirmang. A rakt a diak lomekerreu el uasei ke chad er ker. Ke sechal, ke redil, ke klou, ke kekerei. Ng sei a dirrek el kirel teletelel a ukeruul me a ikel services er a health el mo er a ngii di el chad. Me ng a chad er a ngodech el beluu me a llach, e ng di kemam a kiram el omkar er ngii, e protect er ngii, el di ua ki protect er a bek el chad. Me ng diak el sebechel el eou er a chiror a bedengel a chad me a lechub e ng chad er ker, el bo lengodech a teletelel a ukeruul el mo er ngii. Me ng a chad er a Belau me a llach, e ng kirel di osisiu a treatment el mo er ngii er a bek el telengtengil a ureor me a ukeruul el mo er ngii. E kau tia el mla dulii el uasei ng chad er a ngodech el beluu, ng di ng diak el kirel matter el uasei ng chad er ker. A chad er a Belau me a chad er a ngodech el beluu a ngklel a kired el protect er ngii me a teletelel a ukeruul el mo er ngii me ng kirel di tabsul. E bai, kede bai mo bekikl el uasei, a lsekum kede melemolem el di stigmatize er a rechad er a ngodech el beluu me a lechub te chad er a Belau, e kede jeopardize aika el ngeso el dolai er a kakerous el beluu el mei, le te mo uasei, o kemiu a di mo er ngii a telkib el ngerang e kom stigmatize, e me ng diak el kired el uaisei. Me ng diak el sebechel di rakt a uchul e kede mo olis er a rechad er a beluu. Tia a kuk tomdasu el uasei a rechad er a Belau el ngar er a Merikel, ngar er a Huriping, ngar er a Taiwan a bo lsecher e te luis er tir el mei er mei. Ng diak el kirel el uaisei. Sulang, Mister Gaafar. Mister President, tia el kiei er a Amerika el ngar er ngii a statement er ngka el ambassador er a Merikel el mla tuobed el kmo sel ta el bo er ngii a COVID er a Belau e a beluu er a Merikel a ready el me olengeseu er kid a ta el tua COVID-19. Ke mla ouchais er a ambassador er a Merikel el kirel tia el case, e ngerang kora ke mla chedecheduch er ngii el mla se ngerang sebechel el mo kudmeklii el kirel el all time. Ng kired el mo meketeklii el uasei a Merikel a dirrek el stop el olengeseu er kid. Se er a lomuchel a COVID er mei er chelechang e a uchul e ng ngar er ngii a ACS. ACS sel alternative care site. A uchul e ng ngar er ngii a udoud el conduct aika el quarantine. A uchul e ng ngar er ngii a testing kits er kid. A uchul e ng ngar er ngii a kar. A uchul e kede mla mo vaccine, e mle team el olengeseu er kid er a vaccine, e help er kid el train el kirel a ulekum ng mo er ngii aika el cases. Aika a loruul a Merikel. Kid a kmal dirk oumerang, of course, ng dirkak douchais er a ambassador er a Merikel, ng actually is off island. Ng di a kumerang el uasei a position er a Merikel a uchul a thing a obengked. Ngka a chad er a CDC, a chad er a Merikel, a sei kid a commitment er a rechad er a Merikel. Me a lsekum kede mo ousbech a ngeso, I'm sure that sel lodurokl er a rechad el me olengeseu er kid. Ng di el all time, e ngka el patient a diak a symptoms er ngii, diak el secher. Uaisei? Ng secher el kmo uaisei me ng ultuil er a lobengkel a beluu er a Merikel, a uchul a thing a sebechel obengked. Me ng tirke el ngar er a Belau, ngike el Sharjah a ngar tiang, ngike a dongedecheduch er ngii, e merekong ngii a help er kid el osiik aike el ngeso er a Merikel el mei er kid. But sulang, sulang er a ker. E di bo kede on, Mister President. So in addition to vaccine, e ng mlo dulii a kar. So el all time kede mla ngmai a kar er a beluu er a Merikel, sebeched el ousbech el omkar er a up to 40 el chad el mo smecher el mo require a ukeruul me a lechub e te mo newing er a COVID. Me ng sei kid a level er a ngeso el dolai er ngii. Me ng, of course, e ng kede locha selbechakl for now. Me ng di last el follow up question er ngak e Gaafar. Ng mle mention el uasei, se er a om interview er ngka el chad er se er a letobed a result el positive. E kom mlo medengei el uasei ngka a mle smecher er tia el case er a before. Tia el interview ng di take place a lsekum ng ngar er ngii a positive case. A lechub e ng diak a rolel e bo mfind out er a uchei er a lemei, aike el first el test el ngar er a uchei er a lemei er a Belau el uasei ngka a mla ta el secher me a lechub e ng diak. Uaisei, sei kid el interview a milkedmokl er a after a tobed a positive result. Sei a teletelel a, engdi a kumdasu e ng locha mera el mo kired el kuk change er a protocol el mo make sure tirke el me soiseb a indicate el uasei mla ta el secher me a lechub e ng diak. Le kumdasu e chelecha el taem e kede di melai er sel uasei mla ta el bo lekeed er a chad el smecher, ke mla vaccinate me a lechub e ng diak, e rely er sei kid el negative PCR test er a uchei er a lebo lsiseb. A dirrek el klou a ultutelel a ta er a uchul a rechad a maybe diak el sorir el ouchais el uasei te oba tia el rak, tia kid el uldesued el uasei tirka a mla mo dok el diak el sebeched el mo kmeed er tir e ng kired el oridii sei me a rechad a mo, tia help er kid me kede mo meduch el medengei el uasei ngera kede meruul er ngii, me kede test er tir, e meduch el handle er a situation, me kede kmal understand er a transparency, me ta er a dousbech er a media el meruul er ngii, me ng loia a rechad e mo understand el uasei, o bla msecher er tir a before e ke diak mekngit el chad. Oi. Ko ngar er ngii a ultuil el oil, ng di diak mekngit el chad. Diak loim. So, sei kid a kede ruul er tir a rechad me ng mo meklou er tir, me se ta er a blil a chad a dmu er ngii a se, sel QC requirement er kid, ask er a question el mo er tir a se tia el bla msecher er ngii, ng diak. El a tia kid a last. Tirke el 18 el meriou, under 18 a dirkak bo el vaccinated. Sel lsekum mo er ngii a kar el mo sebechel el mo merus. E ng locha ua ngera temel e ng mo sebechir el mo merus. E a lsekum te meskid a rechad er a Merikel el mo merus, e ng locha sebeched el expect el uasei ng ua ngerang e kid a beluu er a Belau a sebechel el reach er a ngar er a almost 100% er a rechad el mla merus er tia el rakt. Oh, so, latest el report, e le kede medengei el uasei sel Pfizer a tilobed a EUA er ngii el mla mo sebechel el merus er a re 12 el mo er bab. E ng di kid a dimlak donguu a Pfizer. A Moderna a di 1 month er a behind er sei kid el Pfizer. So, a kot el latest, me a lechub e ng recent el report er a Moderna a uasei ng kora ungil a study. Ng di ng dirkak el submit er a babilngir el mo er a CDC me a FDA. Te kede omdasu, kede omes er a timeline er a chelecha el June, el mo end er a June, el me ng most likely ng locha chelsel a July, e ng mla tuobed sel EUA. Kid a millai a Moderna er a beluu er a Merikel. As soon as e ng tuobed a EUA er a Moderna el kirel a 12 years old and above, 12 el mo 17, e a CDC meskid sel allotment el kirir tirke el population er kid el ngar sei kid el age range er a 12 el mo 17. So right now, a mle projected el population er a beluu er a Belau er a 12 to 17 a 1,500. So a CDC a kldmokl el omeskid a ikei kid el allotment el kirir tirke kid el population er kid. Me ng answer a question er kau a sei, chelsel a July e kede omes er a sei kid el mo sebeched el mei aike el Moderna, e me mo start el merus er a tirke kid el 12 to 17 year olds. Under a 12 a dirkak el bo ltobed. E reiter, ng di ulebongel el question el mla er a beluu el mei, kuk kmal mla mo bleketakl a omesodel a rakt regarding er a ngike el ua tirke el chad el possibly te mle come in contact with ngike el redil, if they will require a quarantine, will they be paying their quarantine on their own a lechub e ng diak? So sei kid el lulekoi er ngii a president el uasei kid a melai a ngeso er a beluu er a Merikel el kirel aika kid el rokui el telengtengil a ureor er a COVID-19. Me ng contact tracing, a base er a result er a contact tracing, tirke el medang el contacts er a smecher el require a quarantine, a Ministry er a Health a mo quarantine er tir, e harau a quarantine er tirke el kired el olsiseb er tir er a quarantine. Se ultuil sel ngeso el ngar er a Merikel el mei. Uaisei, aike kid el udoud el ngar er a Merikel el mei. Sei a kmal kired el ousbech er ngii el kirel. Kmal, tia ka. Ng diak el bla bo el mla, kede mla ngelakl er a ta el sikang, el chad er ngii a soad el press conference er a Wednesday, a dang soam el break. E President, a le tel kuk di last. So, Thane, Doctor Hancock, I know the question hasn't come up with the media, but I think it'll be good for them to know. What does this case do to our COVID-free status? Yeah, thanks, Ritter. So as far as for CDC evaluation is in regards to travel health assessments, so the traveler health notification for COVID-19, as you may know, there's four different levels, and Palau is currently the lowest level. When CDC evaluates those levels for communities that are less than 200,000, they do not count travel-associated cases towards that. So Palau would maintain its low-risk rating by CDC for travelers' health notifications. So, yeah, so that's helpful, and of course, we hope that it continues that way. So COVID-free? COVID-free? COVID-free or COVID-safe? So I guess the question is, that mean, are we COVID-free or we're COVID-safe? Well, you know, I think Palau definitely, you know, that COVID-safe determination, we don't have a designation for that. But again, your immunization coverage rates are just outstanding. And I know that's been a lot of work by a lot of people, including the community, to get there. Certainly, I think if there is individuals in Palau who are not immunized and qualify, they should get immunized. And as Ritter talked about, and I know that the community is well aware that there may be potentially an expanded age range for immunization, and so certainly encourage that continued uptick. But again, I know it's concerning, identifying this travel-related case, but I have full confidence that Palau is ready. You have the systems in place. The fact that you identified this case demonstrates the excellent ability to detect and respond, as well as your immunization rates and clinical preparedness. So, yeah, you know, if there was a official criteria for COVID safe, certainly think Palau is well on your way to doing that. The immunization coverage is just outstanding. I think, just to clarify, I don't think the Ministry of Health has ever used the term COVID-free officially, 'cause we never know. We never know. We haven't tested 100% of the population. So, just to be safe, I think we can say we're COVID safe, but I don't think we can or should officially self-declare as COVID-free. Yeah. Okay. Oh, last, okay, one last. Aldi last one. Tia mla er a beluulechad el di oker el sei, tirke el first responders el mle involve, do they get tested? E tia el flight er a mei ng mla er ker el mei? What, did I miss a flight? So again, a lsekum e tirke el chad el kirir el me interview a medang, e te medang, ng di for now, e kede medengei el uase sel flight a mla er a Guam el mei er a May 9. Mla mo, mla chengelakl er a edei el Sunday er a lemei. Me ng kmal low a risk el mo er tirke el rokui el frontliners me a rechad el oureor er a airport me el mle handle er sel flight. E oumesingd er tir a vaccinated. Betok er a frontliners a vaccinated. Ngera sel mle ongeru el ker, komi? Sei kid, May 9, okay. E dirrek el, they're protected sel ngar er a airport, uaisei? PPE. Te PPE sel ngar er a airport, me aike el mengeteklii sel dirrek el. Ng diak di test if it's not necessary, uaisei? Sei kid a. Anyway, sei dirrek el kmal meringel el test. Kmal di one el di, tirke el mle er a kesus el 93. Te mla test er sel arrive e te mo er sel 7 days restriction. Ngera ikel go through required. Uaisei. So tirke el mle er a kesus a 89, mle total 89. Dimlak el 93. Tirke el bla de require tir el make sure to submit a proof er a vaccination. full vaccination, meaning either te ngilai a teblo el dose er a Pfizer, teblo el dose er a Moderna, me a lechub e ng one el Johnson and Johnson er a at least ng 2 weeks er a uchei er a lengasech er a skoki el mei. So 14 days before el tobed er a ikel bla er ngii el mei, e te mla fully vaccinated. Dirrek el kede mle require a negative PCR test el lousbech er a nasopharyngeal swab, me a lechub e ng oropharyngeal swab, sel dmolech el test. E mle negative el rokui e cleared. Tirke dimlak el test er a airport er a kesus, te mo er a restriction of movement el 7 days, e me test er a day 7. O, el PCR test er a day 7, e day 14, e te lmuut el mei el antigen testing. Sel lodetermine el uase te bekuiuul me a lechub e ng diak. Positive e bekuiuul me a lechub e ng diak. Kom kmal mesulang. Me a Wednesday, e lmuut el ngak a kall el mei, me lmuut el mo betok a kermiu. Ng di kede kmal di mereng a suliu er sel last minute, ng di kom kmal mei el rokui, e le ng klou a ultutelel a bo dongir a rechad er a beluu a ng uase ngera ikel meklou a ultutelel ngii a tubed er a beluad. Me de olengit er a klou el reng me a melemolem el klaubltikerreng er a delongeled. E lak a bo de mekngit el mo er a ta me a ta er kid el just because e kede kuk remenges a chais me a ngerang. Kom kmal mesulang. Yeah. Oh, thank you, Doctor Hancock, for joining us as always. Thank you for your assistance and support and insight. Kaselelia. Yeah. Thank you. Thank you for inviting me, and yeah, it's an honor to stand beside you guys as you go through this. So always feel free to reach out and let us know how we can help. Thank you. Okay. Okay. Bye-bye.